Manusia berlomba-lomba menjadi yang paling hebat, bahkan dalam menikmati alam. Saya menghela napas, menafakurkan betapa lucunya kita. Naik gunung untuk mencari kedamaian, tapi kadang masih sibuk membandingkan cara orang lain mencintai perjalanan. Dunia traveling seharusnya tidak mengenal kasta. Tidak masalah menjelajah dunia dengan koper mahal yang baru dibeli, atau dengan ransel usang yang menemani bertahun-tahun. Tidak masalah tidur di resort mewah pinggir pantai, atau di tenda sederhana di tepi hutan. Pada akhirnya petualangan adalah bentuk pencarian diri, bukan ajang pembuktian siapa yang paling layak disebut petualang. Petualangan juga adalah soal cara menggerakkan hati, bukan semata memindahkan tubuh. Ada yang menemukan makna lewat perjalanan jauh melintasi negara, ada pula yang menemukannya di sudut negeri sendiri.